Eskrinor mazé ze sóbigán dekór, onoráttu sáti sóbi iánoré ki hoddúr lager? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. My dear viewers ókkol, onorá keén asó? Acá gorómor onorá ze durot asó, hé durot bála asó buli. Alhamdulillah, muiyó bála asóm, onorár dua borote. Onorá beggúnoré juma mubarek. Aijja onorár muúntu eskrinor mazé ekkán ze sóbi loi házir óiyum, e sóbigán onoráttu sáti ki sóbi de lager ennán. E sóbi ennán de asé, zennán niki Folostinor mazé mosjid Al Aqsa zennán mosjid asé, iánor sóbi. E mosjid iánoré cóhid goríbolla bóliyoré, zennán niki Yuhudi Nasara, zennán niki Israeli koum ókkol accíl, Israeli furula ókkol accíl, itará bicí kucíc goijjíl, ar cúyondó zennán niki mosjid Al Aqsa mosjid zennán asé, iánor itará ki gorí nofaré, hótom gorí nofaré. Hótom gorí nofarónor foreyó zennán niki cóhid goríbolla saiggíl Al Aqsa mosjid iánoré cóhid gorí, kintu tará nofaré. Ar cúyondó ehón zibá niki Romzan mubarek zibá aiccé, ibár mazé zennán niki mosjid Al Aqsa asé, iánor mazé zennán niki Folostinor musolman ókkol asé, ítara alhamdulillah ehón de asé tará iftari ókkol gorédde héndilla sóbi ókkol pabilic óiye, héndilla vidiyo ókkol pabilic óiye. Dua goríban, hás gorí Allaye zodi honóggua insánoré hoctho no dóde gile, Allaye zodi nofá nuksan honókore dito no sádde gile, eén ekkán kudurot nái de, honóggua muhluke, héndilla uggúa ducmone, héndilla Yuhudi, Nasara, Kiristan ókkole honódin nofá nuksan di no fare, sób kessú Allaye fare de. Zará niki Folostinor musolman asé, itará de asé hás goríyoré Allar uzu tuwajjo di táke, Allaye keén gorér, keén no gorér, híyan sai táke, Allar uzu tará mutac, Allar híyanolla bóliyoré Allaye taráre sáñt diyé. Ar mosjide Al Aqsa mosjid ennán asé, yiánolla bóliyoré zennán niki Folostinor musolman ókkol asé, musolman iín de asé, becá beci cóhid óiye de héndilla asé, yiánolla bóliyoré Allaye taráre mosús, tarár mosús ki hoiyé, tarár mosús zennán accíl, híyanoré Allaye óde mosús fura gorí diyé. Ar mosjid Al Aqsa mosjid zennán asé, ennán de asé Allaye ar cúyondó basai raikké. Elóti kiyamot foijjonto, moron foijjonto, zennán niki mosjid Al Aqsa asé, yiánoré, Al Aqsa mosjid yiánoré honódin Yuhudi, Nasara, Kiristan ókkole hótom goittó sailé hótom gorí no faribó, cúde Allah ekzonottú hótom gorá foribó. Acá gorír onorá buzí faijjón buli, onorá vidiyo beci beci share mari diban. Onorá zodi hámaká musolman ói zodi gile, musolmanor than asé óile, Islami gairot asé óile, onorá vidiyo hámaká share mari diban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.